Hello, kardom, pini abang Chokihola Stadium a-field along si do, mane APHLC atum a-meeting. Lasi non abang ke dei, amei abang jutpon abang sitame monit abang dopik lang jo. Kedam atum ta dopiklo, kevang atum ta dopiklo. Kanghon pen Robinson Vlogs pu a-channel along nanglitum subscribe lapen like lapen bell icon pitha pusi nanglitum kadokave aphan tame chiningrilo. Nanglitum kaike tame video akimi kelang longverji aphan nanglitum hala bell icon ta pi-ikdetnon. Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Hemprek unity! Hemprek unity! Hemprek unity! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Rat kachesong pangtang nangma! Rat kachesong pangtang nangma! Inglong akhei pangtang nangma! Inglong akhei pangtang nangma! No Autonomous State! No Autonomous State! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Hemprek unity! Hemprek unity! Hemprek unity! Conference abang ke cancel lo. APHLC General Conference abang ya batai pulo, abang batai pulo. Dan non abang ke, ilitum batai, abang ke, Pini West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen along tin pen do-etlo pini ke. Pini ke 2000 so sechot. Asai kedeng ponji ke lake itum ke democratic country, lapen ke itum parliamentary system si parliamentary struggle pulo. Athema parliamentary kalidet pulote, hile pen akarbar lelo, hile pen ke lake hai un-e theklonglo kedi. Kehaiji kali kerem dun thuloklo ke, emethang adet ta bang aphan chipi thu nang-etlo ke la hile pen apot. Lasi non ke nelitum ke hile kaibong pen ke, kachok kachetheng pen keklem kelo, election chepahai vek nangji lahelo. Ako Karbi atum ta party, halaso party si kahai bo, pu amat le, ka aning chepethi nangji pu ta kali, lata. Kopi a-party lo kahai, koson a-party ladak, monit atum, lasi la rat atum ta matha nangji. BJP haidet alang ta pulote hedi. Abinong BJP haidet alang ta pu ke kipu atum hedi. Congress na haidet alang ta pu ejat pen lo lake.